Kadongan molo adong undangan na gratis. Dua dong kemungkinan terjadi. Obar tu bako doho parang ini jolma. Adong dolo moro anak kamanginang moloro undangan na gratis imanian inna. Eta tapar hajupon bican gratis inna. Budang dui. Eta roa jakabah bahatu si pere nene. Alani do molo di hutanami adong dojol mamado to ema sialang na pere doi inna. Alania setia adong na gratis turibana parjulu. Alai balik na. Adong dojol ma dongan dang lomorohan na gratis. Alania nggak enak. Saya lebih mahal harga diri daripada uang inna. Serana lia rohana molo gratis. Alani ibabakoni jolma. Ahadon yang dohonot tatisi tidak menjadi masalah. Lomo manang solomo bukan itu intinya. Alain yang dohonot tadisi bahwa adong sada gambaran nama ciarga laos ima di hasomalan alay tapatudus maanon bohado jauh-jauh taringo tuhatan di debata di bagasan obason ditawarkon mabiraw songonon ay naniripusi Jesaya don waeng sudi jolmon lomorhan na gratis alani idong tong mangalion na gratis pe tong domer dua latar belakang na molo adong marsilehon-lehon mar gratis adong doon ikoni pa tudu-tudu asa sudi jolma maboto alay adong doon mangalion na gratis iko marbuni-buni asa dang pola rikot di boto jolma. Adong dua persina tong. Alay anggo di tonga-tonga ni turpukon di suaragon si Jesaya do taringo tu pangaleholon ni debata bahwa ro mahamu minum aing dang pola martuhor. Ro mahamu majalo basa-basa tidak usah untuk membeli. Alani gratis yang murni nanilehon ni debata. Tetapi gratis bukan hanya patuduhon kemampuan ni debata. Alain yang idaot tadi son adalah gratis cuma-cuma. Adalah oleh karena belas kasihan Allah. Alani ido molo mangalian debata. Sia toru do sian ias ni rohana. Rikot di pabotohon. Alay anggojol mamolo mangalihon. Molo tarojar sia bagasar roha do. Godang do akapakorhon na. Marbuni-buni. Alania kamanginang di tonga-tonga ni turpukon di suara ho panurirang Jesaya undangan gratis eta mangan eta minum inu pamuma dang pola martuhor dang pola adong bayaranna alani ido akamanginang apa sih yang ditawarkan mulai do dison inu pamuma si inumon hamu akan mauas Roma hamu atau apa yang ditawarkan. Jangan kita memikirkan fisik saja. Jangan kita memikirkan hanya materi sambing. Alain yang ditawarkan ni debata marhite-hite panurirang Jesaya adalah menggambarkan asini roha. Bahwa asini roha di lewat debata tusudi jolmai adalah cuma-cuma adalah gratis. Sehingga amanginang tidak ada alasan untuk majua asini roha ni debata. Atau alasan yang pasti neng majua asini roha ni debata adalah roha perbagasan. Amanginang atau majalo asini roha ni debata jangan sok jual mahal. Unang paula seolah kita majalo karena memang tidak ada alasan neng majua kita di asini rohani debata jala kembali
tu hadirion di debata, dia adalah yang terkaya, dia adalah namora, dia adalah empunya segalanya, jala dia adalah penguasa dan yang memiliki segalanya dalam hidup kita. Kamanginang, sada undangan gratis na nilehon di debata marhite panurang Jesaya naing madok bahwa Allah itu adalah Allah yang luar biasa, jala nang adong depena dihitaon maribakon na adong di ibana. Alani ido undangan gratis na nilehon di debata bukan hanya si leho boti, ale menggambarkan bagaimana Allah mengasihi jolma. Amanginang alani i asadidong tangiho kamu ma, sendengkanlah telingamu. Saya pikir molodido mendengar berarti adong neng sibigion. Molodido sendengkanlah telingamu berarti ada mulut yang akan berbicara. Tarido amanginang ate, ay dakia jolma marhusip tu pamangan ni jolma. Naroma, adong nang sidohonok kuena, alay tu pamangan na idoko, dang adongi. Alay molo marhusi jolma selalu do tu, do tu si pareon na. Alani i pinggol si pareon, dohot pamangan, dohot baba adalah pasangan yang sejoli doi. Alani boy dohonot ini tidak akan berguna telinga ini kalau tidak ada mulut untuk berbicara. Alani di tonga-tonga ni turpukon, hado na tangihonon na ni suara ko ni panurirang Jesaya. Apa sih yang harus disampaikan oleh panurirang Jesaya di tonga-tonga ni turpukon? Atau ketika dia mangigil, ketika dia mangido bahwa sendengkanlah telingamu, leo masih pareomu, tangihoma atau neng dohonota ada suara yang mau berbicara. Kamang inang di tonga-tonga ni turpuko memang dido iko jelido hape si pareoni laho manangihon barita taringo tu pabahenan ni debata. Jala di tonga-tonga ni turpuko dido marhite-hite parbinegian melalui kita mendengar bagaimana Allah berkarya di bagasan ngoluta iko dapot kita ma haporseaon natang. Alani i marhide-hite turpukon iko dohonot tado lebih penting mendengar daripada berbicara. Hinorhon ni namanangi hodo tubuh haporsiaon. Hinorhon ni namanangi hodo tubuh haporsiaon di bagasan ngoluta. Dada alani namak katai. Alani amang inang molo kita perhadapkan dengan zaman sekarang. Molo tadok do idia do gumoda kita mabigi dohot makatai. Saya pikir ugodang do hita makatai. Jala haji do roham tudongan molo holani bana makatai. Haji do roham mereng donga molo marcerita hita seholan neng ibana si bigian. Turhato di hita mado erang si dongana ni holan neng bigi do hatani. Hapi hatani berakyai ibigi turnita de. Hapi sastongna dalam ngulu haporsiaon timbul oleh karena pendengaran. Alani ima panurirang Jesaya mando sendingkanlah telingamu, tangihom masih pareomu, paireng masih pareomu, laho manangihon atong ahado neng si tangihonon. Kadongan atong kembali ma tuunok na parjuluk. Jesaya 55 ayat sada, 1 ayat 5. Ima undangan siad debata marhite panurirang Jesaya ingin madai merasakan asini roha ni debata. Alani undangan on tidak cukup hanya menghadiri sambing dan saeng holan harorota alai undangan di debata marhite ite panurirang Jesaya naing ma ikon marparbue di tonga-tonga di ngoluta marhite-hite olo hita manangihon jala manarehon si pareota. Alani ido asa dido panurirang Jesaya di tonga-tonga di turpukon tangihom ma paeleng masih pareomu tarehom masih pareomu asa mangulu todimuna. Kamanginang atong adong parbuena di tonga-tonga ni turpukon
ketika kita semakin gigih mendengar, di dalam pendengaran itu ada kehidupan roh kita masing-masing. Marhite na manangihonon atong manguluma todita. Marhite hite olo hita manangihon atong ikon manguluma partodiota. Alani ido panurirang Jesaya mado madai asini rohani debata bukan seperti madai si panganon. Mau merasakan belas kasihan Allah bukan seperti mencicipi makanan. Alai merasakan madai asini rohani debata atau ikut didongani manangihon dohot manarehon si pareon manangihon hatani debata. Kuncinya asa mangulu todimuna. Alani amanginang marhiti turpukon dangadong beng. Alasat tamajua menolak haluau na pinatupan ni debata. Asataboto bahwa haluaon keselamatan na nilehon ni debata diberikan secara cuma-cuma. Alay ingot ma universal dong pangalihonon ni debata. Secara umum do dileho debata, tu sudah jolma do dileho debata asinirongana, tu sudah jolma do dileho debata haluaon. Kepada semua orang Tuhan memberikan keselamatan. Hanya persoalannya songo dia do kita majalo, jala isi do di antara kita. Siapa di antara kita yang mau menerima belas kasihan itu? Amanginang ditawar kodo haluaon itu sudah akajolma. Ditawar kodo tu sudah aka manusia na di portibion. Alai dang apala sudi dope majakon haluaoni. Alani ido asa didong keselamatan itu universal kepada setiap orang. Ala ikon adong do ibarku narotu garejaon bahwa sudah majakon haluaoni. Ala memang dang adong ala sata asa majalo haluaon ala gratis dilehon debata. Napadua mo tabereng do di pada narobi. Sasitong na pajawon ni debata doho pangaleon haluaon ni debata. Selalu dia memakai isyarat. Alay anggo ditong-atongan ni turpukon. Dangadong syarat na. Alani ido asa dido molo panurirang Jesaya mandot tu bangsa Israel. Selalu adong syarat na. Paluaon ni debata do hamu asal ma porsea hamu. Alianggo ditong-atongan diturpukon. Allah memberikan keselamatan. Allah memberikan haluaon. Tanpa ada syaratnya. Dan diberikan itu secara cuma-cuma. Atong mari kita evaluasi dan koreksi diri masing-masing. Bohado hita majalo haluaoni. Bohado hita majalo keselamatan ini. Bohado hita majalo basa-basai. Bohado hita majalo asinirohani debata. Tidak ada alasan lagi majua asinirohani debata. Ala sian hamoraon dohot habal gauna. Alani ido di tonga-tonga di ngulut tahun. Unang kita mengidam-idamkan hanya si panganon pardagingon yang Tuhan berikan. Dada hola si panganon pardagingon na sinarion ni debata. Dada hola si panganon di pamatang tahun nan sinario ni debata. Alena marga bohado debata manarion ngolu. Si panganon partodion. Jala si panganon partodion. Ido mabay kita sobu uas di tonga-tonga ni ngoluta. Alani akamang inang. Sada tugas siya tonga-tonga ni turpukon. Jangan hanya mencari kenikmatan kita. Di tengah-tengah kehidupan ini. Di luar kenikmatan na pinatupan ni debata. Unakolan kenikmatan na di portibion talului. Unakolan kenikmatan na adong di portibion na intajalahi. Alani dada holan kenikmatan ni portibion na boy pasona korohata. Alay carilah kenikmatan di luar ni ag portibion na adong di debata. Jalasada tugas ta bahwa kenikmatan itu paling sempurna bersumber dari Allah. Atong tangi homma suarani debata. Napaduahon nang tabereng dison janji Allah tidak pernah ingkar janji. Hot do pada ni debata di tonga-tonga ni ngolutang. Jadi kebarani do hitamadong Allah setia pada janji kepada bangsa Israel walaupun bangsa Israel tidak setia. Manginang mula-mula kita tu pada narobi hati hai
bahwasannya godang do aka bangsa Israel yang sudah ingkar tu debata, taringo tu pajuan ni debatang, ingkar do bangsa Israel oleh karena situasi, oleh karena penderitaan, oleh karena beberapa hal yang membuat mereka rusak, yang membuat mereka mengeluh. Bahkan penderitaan membuat Nasida bertolak dari Allah. Alai molo tabereng di tonga-tonga ni turpuki justru Allah tidak pernah ingkar. Allah selalu setia. Atau bohape proses di bagasan ngoluta di pataridago debatado bohado hahotan di debata mangalehon haluaon di tonga-tonga ni ngoluta. Allah ni idom di donahon di tonga-tonga ni turpukon bangsa Israel tidak perlu ragu dan pola mabiar Nasida tu debata bahwa dia Allah itu pasti memberikan keselamatan. Amanginang lausaha do tuhita di tonga-tonga ni turpukon asa di bagasan ngulu taupeng songo suara ni panurang Jesaya do unang mabiar kita, unang lomos kita, jala unang biadong keraguan di bagasa kita, unang biadong kekhawatiran di kita, alai tatio madebata, tatio matuani di suatu kepastian dalam hidup kita. Alani ido molo di bahasa Batak dido sotung itio po Tuhani mardongan golom ria-ria sotung tarsilbak tangame. Artinya jangan kita pegang atau tidak pegang, atau jangan alang, jangan kaku, dan jangan kita ragu-ragu maniup debata. Ketika kita ragu marhapor siau tu ibana, ketika ragu hita marhapor siau tu ibana, atong taingo ma rodo portibionan non mangelayla hita manega hita. Alai di tonga-tonga di turpukon di paadar do. Allah tidak pernah ingkar janji. Allah setia mangalehon padane. Alani ido akamanginang di tonga-tonga ni parnguluat tahun godang do tutu akan namasa. Banyak hal yang terjadi dalam hidup kita yang akan mengganggu hapor siota. Boy manggugai hapor siota. Boy ala kita makapor siai debata. Boy hita gabi ragu hita makapor siai debata. Godang do di tonga-tonga ni ngulut taon. Akan namasa di tonga-tonga ni ngulut tam. Boy doy parukilon. Holaro parukilot tuita so binoto betuhanon. Nah, mulai ganggu. Holaro si taonon nang binoto biak na tu dia iba. Holaro parsahiton nang binoto biak na tu dia iba marubat. Tu rumah sakit dang mapabbe. Tu dia itu dang ngarong binoto na malo. Kapang oto-otoi sudi nitamu se. Alani nga mabiar biba dang binoto be. Alani godang akan namasa di tonga-tonga ni nguluta. Apa yang terjadi dalam hidup kita godang nang manggugay kita. Dinalaho marhapor siao tu debata. Alangu di tonga-tonga ni turpukon di dong. Jangan ragu, jangan bimbang. Allah itu setia mengingat janjinya. Napa dua boy do akan lasni roha manggugay hapor siota tu debata. Halai di tanpa di luar ni pangatu siota. Molo debata mangalihon akan lasni roha di hita. Na boy do cara ni debata. Laho manguji hapor siota. Kamanginang unang taripu hola parukilon manguji aka pos ni rohata. Unang taripu holan parukilon laho manguji hapor siota. Alai boido las niroha di leho debata menguji hapor siota. Bagaimana kita mencicipi sukacita itu? Bagaimana kita mencicipi akalas nirohai? Alani boido di leho debata akalas niroha. Bohado hita tutu menentukan diri kita marhapor siaon. Alani molo dilihat di hita hamoraon atau marserep niroha mahita asahot hamoraoni di hita. Molo dileo di hita jabatan yang tinggi tubuh maserep niroha asahot jabatani di hita. Alana semua itu akan sapisik dong bayanon ni debata kalau dia mau mengambil itu dari kita. Atong amanginang tidak ada alasan kita membanggakan tu debata apa yang kita miliki. Dan adong alasan tak mangasahot tu debata dengan apa yang kita miliki. Alai sapeser doi, saoti doi, samilting doi di debata dengan apa yang kita miliki. Atong ditugas tadi bagasan obason baik duka yang datang moloro akajuk niroha moloro akaparukilon atong iko margugu hita tiup Tuhani
unang tadikot Tuhani. Asa toto kita togu di bagasan haporsiota baradi mahitamando rongompe narotu au akaparukilon alai hot au marhaporsiaon. Ingot sai na paluaon na doho ditikina. Na paduan ketika sukacita datang, dileo debata kahamoraon, dileo debata kajabatan, dileo debata kayanakon naung hasia. Ingat mah bahwa itu adalah bersumber dari Allah atau hamoraon ni debatado dileo ni saotik tuhita atau sotung tahagijak ni laho mangulu di tonga-tonga ni hasianganon ala bagian siat debatado samil tingdoi di debata jala saguru di debatado amanginang barani mahitamado dia hot di padan ni ibana ha akaparukilon las niroha nadapot tita di tonga-tonga ni nguluta marsanga magwar ni debata maluah kita monak kita maralohon parukilon alai hotma akalas niroha di tonga-tonga ni nguluta molo mian hitam di bagasan ibana. Alani ido nampe marukil hita ikon hot manada pabahinan ni debata di tengah-tengah akaparukilo tasongon bangso Israel. Nunga tersiksa nasida, nunga di gosa nasida, nunga disiksa nasida, marhideite pembuangan Babel. Alai adon doha porsion nasida bahwa Tuhan mampu mengalahkan segalanya. Alani ido akamang inang akan aporsia di dalam keterpurukan, di dalam kegagalan, naing ma tahati dakon debata. Lani amang inang, baunang besongon namasa nuain, di dalam kegagalan selalu kita maki-maki debata. Di dalam keterpurukan selalu kita salahkan debata. Di dalam penderitaan selalu kita salahkan debata. Dan di dalam sukacita selalu kita tinggalkan Allah. Alani isuku-suku nuain, di dia do debata. Di bagasan ngulum. Itu namasa. Molo marukil hitam. Eta salaho do debata. Sonya tusat Tuhanon. Api torus doa martangiang. Ro parukilon nasongonon. Torus doa mar minggu. Torus doa mar guru ede. Torus doa ro tu gereja. Torus doa wakanabaga kubain. Terus dohurupi akadongako. Tetapi Tuhan selalu memberikan penderitaan. Imana masa. Najujud di tonga-tonga ni nguluta. Alanido akamanginang. Molo tubuh akalas ni roha juga. Datang sukacita kita juga melupakan Tuhan. Dan gabi parjolo di bata taingo di akalas ni rohata. Hola roh aka parsauliyat tu bagasan nguluta. Hola roh aka berkat na luar biasa di tonga-tonga ni nguluta. Tu dia hita mardalani. Tu dia hita mangan. Turnita do. Alani ini ya do debata posisi ni nguluta. Ketika kita menderita marungutungan kita tu debata. Ketika kita marlas ni roha dang taingot debata. HP suka dan duka itu adalah bersumber dari Allah sendiri. Alani di tonga-tonga diturpukon neng dohonom dihamu dihita akan aporsia. Asa di bagasan keterpurukan, di bagasan kegagalan, di bagasan aka kelemahan, di bagasan aka kegagalan na taadopi di tonga-tonga ni nguluta. Ikut hati dakoma haburjuan ni debata. Jadikan itu, kegagalan itu merupakan satu proses dalam hidupmu. Nanilehon ni debata, laos kegagalan itulah mematangkan jala patuguhon hapor seota. Alani songon akan aporsi yang hitam. Naing ma las ni roha dohot akan apasonang roha di parade debata di tonga-tonga ni turpukon Roma hamu Roma hitang asa mangulu hamu dai hamuma cicipi hamuma nikmati hamuma begi hamuma tangiho kamuma asa mangulu hamu. Napaduahon apapun yang terjadi dalam hidup kita unapola ganggu rohata. Jadikan itu apa yang terjadi dalam hidup ini adalah proses menuju pahoton haporsiota. Alani ido unang lomos. Jala jangan ganggu. Jangan khawatir. Tu debata lehonon nado tuhita narikot. Alani amang inang. Dango malo hita siya debata ating. Dango bisuk kita siya debata. Unang taajari debata mangaleho pasu-pasuna.
Unang tabagi-bagi di bata, pasu-pasu di bagasan sadarion, doh pasu-pasu di ari marsugon. Tuhan anggo sadarion, leo majotuau hai pason. Ale anggo marsugon, hepeng matuhan. Baru marsugon ne mamuse hasia geleng. Baru marsugo ne mamuse tamat akaya nakokku sekolah. Marsugo ne muse ngata jadwal pangalehonon ni di mata. Alani ido sahirahida do nama sagi-sagi. Memang las ido dido akka namalo pe akka dahala bata pe anggo berbagi-bagi colmon malodo. Alai berbagi-bagi nadidongan. Kan itu. Anggo berbagi-bagi na di ibana maol. Alani dohot tu debata pe jojo ta bagi-bagi pangalehonon ni debata. Alani jangan ajari debata. Alani ubisuk do debata manarihon di tonga-tonga ning ulum. Tugas ta amanginang unang ganggu, unang lomos, jangan khawatir, jangan cemas, tetapi tubuh ma pos niroha. Tapasaha matu ibana, aturlah kehidupan saya ini sesuai dengan kehendakmu. Ina madohonota. Alani ido molonunga di bata mengaturhon gabe tau las niroha maim di ngulutan. Namangihon napatuluhon si piopota siya tonga-tonga ni turpukon. Iko barani do hitamanginang makatidakkon debata di dalam persoalan hidup kita. Unakolan diritang tapangasahon. Ale berbagai macam persoalan yang kita hadapi, mari kita makatidakkon pabahenan ni debata. Ause udo-do tu akalan siang selalu bersyukurlah. Molo pehacita kamu saunari tapi ingot tamu ma dengan bahasa ni debata. Molo pehacita si majoja muna, haci pak muna dang boy bimardalan, ala ingot tamu ma di masa muda muna, nga dilewati hamu be, na boy hamu marlojong, yang bisa berlari, yang bisa mengejar. Molo penunga mulai nengel si pareo muna, dah hamu lihat yo kamu ma dengan bahasa ni de mata, di hatua muna do hamu nengel, ale anggo ditiki haposom muna, tinggil do hamu. Atau tidak ada alasan untuk maju. Alani ido asa naing dohonon di hatuau ni akalan siape. Kau berani do menyaksikan kebesaran Allah sekalipun banyak penderitaan. Harus berani menyaksikan kebenaran Allah. Doha burjuni di bata molope ngagodang di tau kamu nuaing akan hurang gogo. Ngamulai habis aka gogo. Alai nunga dilalui hamui. Anggo nuaingon. Ngagodang tutulan siya Holanda marungutungu tu akan naposo. Mulai bereng mardalani akan naposo. Kung na mardalen do inataon inna. Patadahudo naposo onin. Api lang diingot. Ditiki haposo on nape iba nape songon ido. Kan ido. Alani ido dang be. Dang ungut-ungut be. Selalu bersyukurlah. Selalu madok mau lihat ma. Ainung nga dilewat debatai di hamu. Hudot tulan siya narehaim. Molo 80 tahun do hamu saunari. Kupikir ngaugoda kamu madai basa-basa ni debata. Daripada nanaing dayo muna. Molo 80 tahun kamu dang mungkin berak lehonon ni debata 80 tahun naik. Barang binoto be. Gak bisa 100 sedia. Itu. Ale anggo dihami na posoon. Boy do pe. Molo 40 sia umur hunuaeng. Masih ada harapan saya. 40 tahun naik lehonon di debata. Amin. Iya toh. Ada untuk harapan. Ale anggo di nama Tuhan waing dia kalan sian waing bahkan umur 60 pe ndang adong harapan ra gabi lehonon na 60 tahun. Alani nama ulau muna. O godangam mahamu mengingat masa lalu madok mauliate tu debata. Karya ni debata, haburjun ni debata, di tonga-tonga ni ngulu muna. Molope dibatasi umur muna, olah ni inamai. Alani indo di aka kekurangan, hagaleon muna, aka sakit muna, sudah hal yang lumrah. Alai di do kamu ikon, madok moliate do hamu tu debata. Jala idora tugas nama arga di tonga-tonga ni nguluta. Alani ido hacita kamu. Barani mahamu maka tidakon pambahenan di debata di tonga-tonga ni nguluta. Molo ulang tahun kita, molo marumur kita, mau lihat matutu Tuhan.
haci pehuai alai ngahudai natabo nasian debata. Itu menjadi kesaksian dalam hidup kita. Unang beola tapang asau guguta. Suatu si Tuhanon ipangulu iba elian iba mangulu aleko kacitan. Nah, dampe bersyukurlah di sudi akapabahedan ni debata. Namangihon akamang inang songo topik ni minggu tama di bagasan obason. Amang inang jangan lagi menolak kita. Nangadong be alasata tidak mendengarkan Allah dalam hidup kita. Alani idong asa mangolu todimuna, mangolu hita tangiho kamuma debata. Amang inang sudedo hita makirim panjang umur dan sehat selalu. Amin. Itu dia kalan siapa selalu dope martangi akalaki jala olo dope mangido tangiang siapa dita. Amang tangi aku nauda asa gajang umur. Inna dope. Sudedoi. Jala selalu saya doakan itu. Alai baanggon na nihirim ni Jol manuaing umur ni Jol maon unlimited do. Tidak terbatas. Jala molo disukuk kita nuaing masing-masing. Umur sedia man. Pangiduam mulai honokku tuhoina. Boydo berubah-ubahon. Molo binereng umur 60 nga mulai batuk-batukon. Au 50 siapa taho. Nah. Asal maunang batuk-batukon. Nah. Alay molo binereng 70 anon. Sehat. Jala fit dope. 70 mau. Ini tadi. Molo tamereng 80 muse. Gugudo pe marikat. Boy do pe marlobalari. Amulo boy 85 mau. Nita dong. Ala niya ha. Memang unlimited do Panginoon ni Jolma. Di tonga-tonga ni umur na. Nasuboy do honon. Tuhan. Leo badiaw. Gajang ni umur. Salilig nililig na. Apedang taboto amang inang. Molo pe haci namate. Nang jumolomon dig inarohata. Alay ko tiyopotaro. Humacitado. Naso olomate. Magajang umur na. Sampai 150 tahun. Lala dang marna mati. Padita bilang barani manangyak konon. Tuhan pamati may nataw. Dang barani Dang barani Jala dakyado ping. Di jauh padita. Toy amang padita. Manulan na badia majobain nun. Asa hatok mati. Dakyay. Jala mulai jauh pinasongani. Holanido ido honon na. Kata halus na. Lokma. Saka ni debata natulus atar inna doy atar inna ali anggo sa sitol na ngadong hirim rohala alani ido sakit memang kematian itu ali umacitado na soolo ima alani unang olo hamudang mate kemati kamu dalam hidup kita ini itu harus kita perjuangkan alai di tong-tongan ingolu tahun iko barani do hita tong madong bahwasannya asa mangulu hita gajang umurta tangi homa suara ni debata asa mangulu todi muna. Manginang gua ni minggu tadi bagasan ompason kuasimo dogeniti songo poso-poso na baru tubuh nawasan disusu amanginang sumber berkan sumber pasu-pasum adalah Allah sendiri. Alani imolo tabereng akka poso-poso nyok-nyok doon laho majalo susu natamam tu ibana atau ikom menceri doon danga dong akka dana molo dana ya dong kita mar pese-pese molo dana dangolo tangis olo mahurang gizion alani aha eso olo tangis nga mauas dang tangis nga male dang tangis ujung na hurang gizi mon diperiksa na tu dokter gizi buruk kena usia datang alani aha enang olo tangis alani di tonga-tonga ni ngoluta songo poso-poso dong kita harus menjerit kita harus mengadungi kita harus mengalu-alu kita tu debata asa debata manangiho kita alai ta ingot ma ketika suara ni natorasi makuling ikosi dong dan lagi nang binoto manangalani ahay molo dido akan namalo ada kontak batin ni omak na dohon poso-posoy inna. Alania molo marsuara nga mauas be poso-posoy holam marsuara omak nay olodo sip. Atong ada timbal baliknya danaki manangihon
natorasi pemakilala. Atau hubungan terap doho debata adalah suatu hal yang pasti ketika kita menjerit, ketika kita mengadungi, ketika kita mengalu-alu, ketika kita berteriak, ketika kita berseru. Satu jaminan yang pasti, Tuhan pasti mendengarkannya. Persoalannya dalam hidup kita, majau debatape, nasok jual mahal doh hitam. Mangalu-alu tu debatape, na maila-ila doh hitam. Nampasahaton na dirohat tapi tu debata pura-pura na maila doh hitam. Alay anggo di tonga-tonga diturupukon, ngolu ni akan na porsia, naing masongon poso-posoi yang selalu bergantung ngoluna tu debata dengan satu jaminan asa mangulu kita. Amanginang ima di tonga-tonga diturupukon atong mardala manghita di dalam ni debata asa unang madabu hita alai hotma mangulu todita. Saya totong magirgir hita manangyo Tuhani diganu padalan nata asa mangulu hita. Amanginang tugas nama ciarga tinggil sendengkan telingamu tarehom masih pareomu manangihon suara ni debata asa mangulu todimuna. Manginang talu mobi madihamu amanami situa na pensiun. Nuaeng di bagasan obason nungasahat di ulahamu tohon amuna. Pada muna nasalilingon sipulman di bagasan sadarion. Alay ingot tamu man bahwa satu jaminan doi bahwa najinalo muna di bagasan obason adalah basa-basa nama arga atong bohado sikap muna, bohado panjalom muna na parjulura madok mauliate mahamu disudi pakko basiom muna. Anggo alani gogo muna dok, alani pambayanam muna dok, alani sudi akan adong dihamu tidak akan mampu untuk melakukan pakko basion. Alai molo nungasahat diulahamu tohonam munai pasu-pasu nih debata adoi. Dan sudi amang naboy situa sahatu na pensiun. Alai anggo di bagasan obason di pasahak matuhamui nungatol hasbe sit hasitua muna. Alani im molope tung pensiu kamu sia tong-atongani ulau muna do hamu gabe pensiun alai tong mahamu gabe pelayan parhobas talu mobima di tong-atongani keluarga doho di tong-atongani nahumalia kamu asa mararga ma marsanga ma debata disudi akka pakko basio muna. Amen.